is so nice. Parang summer. Kalamit sa weather. Uy, grabe ka, init ka. Init ka, yung weather. Winter time na sa Europe, pero lamang ka sa Barcelona. Lamang ka sa Barcelona. Init na kaayo. Oh. Ito na oras karon. Hapit na mag-alas 6. Nga. Hapit na mag-alas 6. Nga. Grabe pa ka. Init. Oh my God. This is Barcelona, guys. Wala na snow. Nadyo'y katangahan sa live. What the? Naglayo-layo ka na yun, Cheryl. Oh my God, nawala ka. Ano ba yan? Cheryl. Ano na? Ba't naging bobo ka? Grabe naman yung katangahan, Cheryl. Naulisan ka ba? Ay, naglayo-layo. Ay, ganun barog. Good morning, madlang people. Happy Friday, everybody. Happy Friday. Judy na punta. The nice sun sa clouds. So pretty on clouds. Lagi na nga traffic light. Kapoy. The weather is a little bit cold. My hand is freezing now. Oh my God. Unsa naman nga lugar dong? Natulog na ito na akong baby. He is sleeping so well. Pwede naman. Okay. Nakakita na may park. Unya. Hagdan ang agyanan. Lisod man kayo sulodong. Luoy man. Nag-walking on niya. Niya entrance. Puro hagdan. Pero naman guri. Dili hagdan na doon. Kapi naman ito yun. Marag pang iro naman doon. Ay, nandiyan ba? Gago, pang iro naman ito na. Park. Sorry dong. Luoy food. Bisa asa makagi dala sa imong yaya dong. Okay. Mo right now me. We are on our way back home because wala may kita sa park. Maamong gusto. Kita man ang mga park. Pang-iro dito ang park.
Sarap buhay, patulog-tulog lang. Good morning. 45, but I arrived at 9:20. Oh my god, I need to wait. Buti naman may park dito para may maupuan ako. Oh my god, I'm too early. Yeah, dapat lang maging early ka. Kasi first time ko yan linisan. Buti na lang may park. Saan kaya ako uupo pag walang park? Dami pang mga kalapati. Kapiti silang outside. Oh my god, grabe. Kaya with iyang anak. Tabian kayang anak. Uy, doon ka silang elevator. Oh my god. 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 Life update here. Grabe. Ikat ko ng extra work for 2 hours. Unya, gamay ra kaayog space nga balay, pero grabe kaabog. Oh my god, sakit kay sa ilong. Sobrang di kakapuyon, pero di kakapuyon sa trabaho, pero manakit imong ilong, girl. Manakit sa kaabog. Oh, gisipon na chat ko kanina. Partida par mangita pagpanta. Ito naman kakul. Kwapa ko. Life is good here. Life is so amazing here. Life here is make you strong. Like me, living alone make you more stronger. You know, self mo lang maaasahan mo dito. Okay, ang trabaho din, okay lang din naman. Swerte din ako sa trabaho ko kasi napaka-relax. Relax din naman. Pero maybe next month, hope so, still this same. Sana ay babalik na sa dapat guwapa siya punta. Kung naman, pang extra.
naghanap ng hanap buhay, guys. Ang hirap maghanap ng pera, guys.